Jesucristo. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli ya king upaya ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa ya lalam ning upayang Poncio Pilato, mipaku ya king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Pigunaman tala pu ngeni ning misterios king ligaya. Ing mumunang misterio king ligaya, ing pangasubli nang mebie Jesus. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iyuli mu sa ligayang banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misteryu king ligaya, ing pamaitas na banuang Jesucristo. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na detang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misteryu king ligaya, ing pamanipa ning Banal a Espiritu karing apostol at kang Maria. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, Ampon ing patawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iyuli mu pu sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastor. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misteryo ning ligaya, ing pamanipa ning Banal a Espiritu karing apostol at kang Maria. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastor. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misteryu king ligaya, ing pangakorona na banua ning Birhen Maria, anting Reyna ning banua't yatu. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iyuli mu pu sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan mi Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampon yumu, mga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikeng pepalakuan a anak nang Eva, ikang pangisnawan ming malalam, daralung ke mangatatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu. Ampon nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, ing bunga ning masampat ning atian mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu, ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apaintuliran a bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampon ing bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king pauli ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnan da, at layun ming akamtan ing pangaku ra, king uli na namang Jesucristong Ginu mi. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampon ning Anak, ampon ning Espiritu Santo. Amen. Mayap a yabak pu kareng sabla. Kaniting banal a misa, yabe tala king panalangin tamu ing kapasalamatan na ning balayan ning mayap a pastul at ing kapasalamatan da di Sita Celis, Erwin Dizon, Grace Muñoz, Garcia family, Ocampo family, Romeo Galura, Mr. and Mrs. Rodolfo D. Macali, Mr. and Mrs. Salvador Patdu, Josephine Patdu Villarino, Malu Webb, Gloria Matic, Pina Mercado Zambal, Delfina Mercado Anonuevo, Trinidad Mercado Regala, Agnes Regala, Peter Pan Funeral Parlor and Bicycle Shop, Remio Soto, Miss Corazon Nigdao, Mrs. Estela Dungca, Rolando and Emily Narne, Arnold and Dioscora Luge, Alfeo and Antoinette Dungca, Nicomedes and Jocelyn Dungca, Herbert and Arcel Dungca, Eliezer and Jocelyn Dungca, Mrs. Virginia Luge, Dolly Canda, Lourdes Escoto, Cherry Gamboa, Nelson Drugstore, Mamerto and Sinya Dizon, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, K&K Mart, at Niña Samson, kambe ra reng karelang pamilya. Para king special intentions da di Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jessie Salak, Maria Manalo, at Alicia Samia, kambe ra reng karelang pamilya. Birthday blessings para kang Agnes Sarmiento, safe travel para kang Nina Samson and family, quick recovery nang Jocelyn Santos, complete healing nang Delfina Mercado Anonuevo. Para king alang anggang kapaynawan di sablang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na di Antonio Mercado at Mandy David king karelang first death anniversary, Primo Datu at Esther Dizon para king karelang second year death anniversary, para mu naman king kaladua da di Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Segundo, Isabel, Manuel Sr., Milagros, Ruben, Arturo Sr., Marisa, Asuncion, Dionisia, Isabelita, Derek, Gregorio Jr., Leonor, Noli Sr., Edwin, Gregorio, Victoria, Romeo, Ernesto, Julia, Jerry, Isabel, Teodora, Elisea, Nicolasa, Teresita, Francisco, David, Julia, Adelaida, Emiliano, Angela, Joseph, Alan, Richard, Lydia, Ronald, Aurora, Isidro, Rafael, Asuncion, Darwin, Marita, Ofelia, Gorgonia, Maria, Tatang Mau, Edley, Jose, Aguinaldo, Lucia, Dalisay, Lilia, Apung Mayang, Beatriz, Ruperto, Edison, Eileen, Francisca, Juanita, Segundina, at Javier. Mitipun anting metung a pamilya, makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu, manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Kapatad, misan pa makatipun tamu king dulang ning Ginu ban pagmasusyan iting Banal a Eukaristia king ka-17 nang Domingo ning karaniwan a panaun. Kaniting misa, ipanalangin tala ding kapatad tamung atyu king masakit a kabilian, uli na pu ning alang patugut a uran, lalu na pu retang talagang miapektuan, kewalan pakamalan king bie at pibandian. Iyabe taya naman pu kaniting misa i tatang ku on his ninth death anniversary, i Noli Ocampo. Ba tangan pung maging karapat-dapat, sisian tala pa at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Itangan pu. Ginu, pakaluluan mu kami. E ra kaliguran antimo ing karampatan. Kristo, pakaluluan mu kami. E mi lalingapan kapatad ming mangailangan. Ginu, pakaluluan mu kami. E mi la ginamit matampa ing kekang lelangan. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Kapayapan karing tau, karing taung keyang kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, at sasamban da ka. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, at sasamban da ka. Kapayapan karing tau, karing taung keyang kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, at sasamban da ka. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, at sasamban da ka. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, ibuklat mu ring mata mi, ban akit mi ya ing magobra mung gamat king ningning na ning pamaglalang king sintingan ning makataung bie. Saupan mu keng lugud karing kalam a makapadurut kekami, ban arakayanan mi la king kanwanan mu ring kapatad mi, at atakman ing tula ning bie arapan mu. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king mumuna nang libru ding Ari. Karing Gabaon ning Ginu pepakit ya king metung a paninap kang Solomon, misan a bengi. Ing Dios ngana, "Aduan mu nung nanu ing buri mung ibie ku keka." I Solomon mekibat ya, "O Ginung kakung Dios, gewa meng ari ning kekang talasuyu a kalini nang David a ibpa ku. Dapot metung ku pang bayung tubung kayanakan, a alang sibukan king pamamuntukan. Ining kekang talasuyu bigla yang atyu busal niting kekang balayan a pinili, metung a balayan a binang maragul. E la abilang ni abalak nung pilan la ring keyang memalen. Pagkaluban meng metung a pusung biasang talastas ining kekang talasuyu, ban nang balung kilalanan ing pamialiwa ning mayap at marok. Uling ninung makapamahala kaniting balayan mung tutung maragul?" Ketula ning Ginu king ing Solomon, adwan na iti. "Pauli ning iti ya ing inawad mu," ngana ning Ginu, "at aliwa ing makabang bie para king kekang sarili, o pibandian, o ing bie ring kasalang mu, nune inawad mu ing pamanalastas, ban akilala nung isanu ing matulid. Keti, at ngeni mu rin daptan ku ing aduan mu. Dirinan da kang metung a pusu, biasa at matalinu, a e ku binye kaninuman, bayu keka at kaybat mu." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, Ginu, tune keng pakamalan ing kekang kautusan. Ginu, tune keng pakamalan ing kekang kautusan. Ika mung bukud ing pagdulapan ku, O Ginu. Pangaku kung mamintu karing utus mu. Ipaigit ku la ring utus mu king pilak at gintu niting yatu. Ginu, tune keng pakamalan ing kekang kautusan. Bustan mung ing alang kupas a lugud mu yang mamatula kanaku, antimo ing pengaku mu kaku a kekang talasuyu. E ku mate nung ing lunus ibie mu kanaku, uling matutula ku karing kautusan mu. Ginu, tune keng pakamalan ing kekang kautusan. Maygit king gintu at gintung puru ing lugud ku karing utus mu. Inya kaku lang tutukian sabla mung tuntunan, dapot kasaman ku ing e matulid a kararaptanan. Ginu, tune keng pakamalan ing kekang kautusan. Tune lang makapagmulala ding kekang turu, inya pamintuan ku la king mabilug kung pusu. Babie sala karing tau ing pangapalino ra ring kekang amanu, at babie kabiasnan karing alang balu. Ginu, tune keng pakamalan ing kekang kautusan. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Roma. Kapatad, balu tamu king karing sablang bage, ing Dios darapat ya para king ikakayap ding malugud keya, ding inaus na't pinili agpang king keyang parasan. Ila ring keyang pinili manibat pa kanitang minuna, at telaga nang maging tune nang kawangis ing keyang Anak, ban ing keyang Anak yang maging pangane ring dakal a mikakapatad. Inaus na la ning Dios detang telaga na para kaniti, at pepabanalan na la naman ding keyang inaus, at dekayanan king keyang kaligayan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ibuklat mo ring pusu mi, O Ginu, ban makiramdam masalese karing amanu ning Anak mu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing kekaldan, ing kayarian ning Dios kawangis ne ning pibandian a makakutkut king gabun. Mipaintagun, akulkul ne ning metung a tau at timbunan neng pasibayu. King tula na, meko ya at pisali ne ing sablang kayatinan na at kaybat migbalik ya at seli ne ing gabun a ita. Antimurin ing kayarian ning Dios, kawangis ne ning metung a manyaling mangamal a perlas. Inyang mekatuklas yang metung a perlas a e karaniwan a leguan, meko ya at pisali ne ing sablang atyu keya, at seli ne ing perlas a ita. Ing kayarian ning Dios, kawangis ne naman ning metung a lambat a inatsa ra king dayat malat, menikwa yang sari-sari karing klasing asan. Inyang mabayat ne, ginuyud deng sinaka ring magliligo king pampang. Linukluk la at pikakawani ra la ring asan. Tinipun da la ring mayap a asan karing karelang lulanan. At tinugse ra la ring asan a e ra malyaring apangan ding tau. Makanyan ing mapalyari king kapupusan ning panaun. Datang la ding anghel at ikawani ra la ring marawak a tau karing mangayap, at iyugse ra la king mikakalukung pugun. Karin la tumangis at mitigis a ipan. Aintindian yu ing eganaganang yan? Nganang kinutang Jesus karela. Aintindian mi la, ngarang mekibat. Inya ngana karela, nung makanyan, iti ing buri nang sabian king ing balang eskribang maging disipulu ning kayarian ning Dios, kawangis ne ning metung a mibale-bale a milulwal karing bage at bayu at laun king keyang simpanan. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekongan. Aroti, nuki la keng panaun. Mayap a yabak pu! Ayan. Ita pung professor mi keng theology, Monsignor Canlas, nganang sinabi, ing e mu abili yang kekang pinili. Nanu kanu? Ulitan ke ne pu. Ing e mu abili yang kekang pinili. Bata pu lakwas taya nga intindian, anya pung mag-aral ku pa seminaryu, metung pu kareng subject mi chemistry. Anya pung bayu pa, ing e gana-gana, dininan na keng orientation ning kekaming propesora, ing mestra mi. Nganang sinabi, e gana-ganang gamit keni ngana bandi na ning seminaryu, nya kailangan tang pakamalan. Nya pin ngana, nung atin kong asira, atin kong abalbal, bayaran ye, ngana. Medyu mangamal la pa mu. Kaybat na nita, sinabi na nung ngan presyu, ini makanyan ya, ini makanyan ya alaga, ini o ining presyu na, ngana. Datang pu ing aldo kanyan, mag-experiment kami. E ke kalingwan. Graduated cylinder. Balu yu pa pu reta? Dapin pu retang test tube, ay balamu atin yang pagmarkang makanyan, ne pu. Tela nang keyan, atin keng experiment. Kaybat pialu-halu mu ing miyayaliwang kemikal karin. Atin ngan portion, ma-1 ounce, sana 1 makanyan, at piyabe-yabe mu. Aro, Ginu ku, anyang tatalnan ku neng makanyan, megumpisa ya pung balamu bubukal. Anggang nyang panamdaman ku ne, mapali ya. Anggang nyang bukal neng bukal makanyan, mamanik nang makanyan, ne pu. Nya pin ang gewa ning paring mataba. Ah! Diyos ku, e ke pu binili. Ngara pu ring kaklase ku, "Bili me, bili me, ali ke, ali ke," ngaku. Bakit? Mal ya, 600 ya kanu ita. Ketang panaun a ita, 30 years ago, ne pu. Nya e ke binili. Ah! Nang tinuknang yang bubukal, e pu mig-overflow. Bintalan na ku ning mestra. "O te me binili," ngana. "Ala ku pung pamayad," ngaku. Anya pin pu e ke binili itang graduated cylinder. Bakit? Maulaga ya e. Ala kang pamayad, anya, ing bage, e mu abili yang kekang pinili. Nya pin, e bali nang manasakit ku, e bali na pung mapaltus ku, e bali nang masilab ku, pero e ke pu bili yan. Uling yang pinili ku. Makanyan mu naman pu, e wari. Neng kai pu ta makipag-birthday ka, makipag-party ka, neng kai ing waiter, dudurut ya, didinan na kong drinks, ne? O neng minunang mibie drinks kanaku, soft drinks ya. Balu yu pu ing paring mataba e miminum soft drinks. O, len mu na. Atin kung e inuman, atin kung e kakanan. Uling matas ya sugar, e ke pu buri. Nya pin pu agyang atin kung soft drinks, kaybat kanita, ikit ke daratang ne naman ing waiter. Magdala ya pu buku juice. Taya ku pu inugse ing soft drinks, ne pu. Te, bili ke, uling aliwa ita ing buri ku. Kaybat pepadinan ke pung buku juice. Uling ita ing pinili ku. Ing e mu abili yang kekang pinili. Pota pung misasamsaman. Kwentu ku na yata ini, every New Year, tang metung kung dara, pasamsam yang pera, uling para kaya, swerte kanu ita for the whole year. Muna nang pasamsam deng barya, ketang minuna kanita, atin pang tsa 50, tsa 25, tsa mamesus, 5 pesos. Ala pang 10, ala pang 20, ne pu. Nya pin, kua na kang kua bilang anak. Kaybat ka mu no reng gamat ku kareng tsa mamesus, tsa 50. Oneng kaybat da pala reng barya, 20 na, 50, dinalan. Nya pin pu anyang akit kung susulapo no ring papil a pera. Kinyak ku ne pu. Nganang tatang ku, "Bili mo ren," ngana. "Dala mo keni." Binili ku la, tsaka ku pu menikwa karetang mas maragul. Pero nung e ko binili reta, manikwa ko. Manikwa ko! Aku nata, tinturan da na ku e. E ka manikwa, ne pu. Kaluguran kung kapatad, o ining mensahe na kekatamu ning Apung Ginu ngeni, ing e mu abili yang kekang pinili. Nya pansinan yu la pu dening bida king kekatamung ebanghelyu. Ining metung a mengulkul, akulkul na ing kayamanan, nya nang gewa na, timbunan nang pasibayu, pisali na ing sablang kayatinan na, tebili na ngan pamu ing e gana-gana, bang kanita, akwa ne itang kayamanan. Makanyan mu naman itang manyaling perlas, kabud ikit ne ing perlas a e pangkaraniwan a leguan, nang gewa na? Pisali na ngan ing e gana-gana, tebili na ngan, bang kanita, atala ne ing perlas a ikit nang e karaniwan a leguan. O yan ing hamun na ning Ginu kekatamu. Nanung manyawad ka kaya, ibie na. O yan ing ikit tamu keng mumunang pamamasa. I Solomon, atin yang inawad king Apung Ginu. Nang inawad na? Daratang ku pa. E wari pu ing inawad na pamanalastas. Nya neng katula ing Dios kaya, e mu inawad ing makabang bie, e mu inawad ing pibandian, e mu inawad ing ning kareng kasalang mu, ing manasakit la o mate la, nune ing inawad mu ing pamanalastas. Ngeni mu rin ibie ku keka, ngana, pigkalub na ning Dios. At atanggap nang Solomon ing inawad na. Nya itamu pu, yan ing aduan tamu king Ginu. Na potang manyawad tamu, we have to be ready. Kailangan makasadya tamu keng aduan tamu, ne pu. Kasi neng kai, kailangan makasadya ka. Makananu kang magsadya keng aduan mu? Atlu pu kanung bage. Munang dili, sung menyawad ka keng Apung Ginu, dapat basyu la reng gamat mu. Uling nung ali, e me atalan, e me asapu, e me akwa, dumagus ya mu. Uling atin kang tatalnan aliwa. E makanyan. O ita ing mumuna. Kadwa, ngana, kailangan malaya ya ing pusu mu. Ali ya makagapus, ngana pin. Potat makagapus ya pa keng aliwa, kaybat ing aduan mu, ala yang lugal para keka. At ing katlu, yapin itang dinan meng panaun, dinan meng atensyun. Kasi, what eats up your life, what eats up your time, o ining maulaga keka, o ining importante. Nung nanu ing mangisan keng oras mu, yang tune maulaga keka, yang e mu atabili. Kailangan itabili mu ngan pa, bang kanita, makasadya meng tanggapan ing pagkalub na ning Dios keka. Halimbawa, metung kang estudyante, kareng estudyante, lugub no kanyan, deng aliwa magbakasyun la pa. Metung mu ing aduan tamu, ale? Ing aduan mu sana, "Lord, bayari ku keng pamag-aral ku," ngana. Ibie na ning Apung Ginu keka yan. Nya ita, itabili me ing barkada mu. Itabili me ing social media life mung bagya. Itabili mu ing kekang pamag-online gamings, ngana. Bang kanita, makapag-focus kang masalese keng pamag-aral mu. Mayari ka? Wa, mayari ka. Metung kang tatang, aduan mu keng Apung Ginu, "Ginu, sana rugu dinan mu kung masaya at malugud a pamilya," nga mu. Ops, itabili mu ing bisyu mu. Pota yang mangisan keng oras mu yan, yang mangisan keng sweldu mu yan. Kailangan ing e gana-gana ipagkalub mu at itutuk mu keng familia mu. Kailangan kang ating itabili, bang kanita, kamtan mu ing aduan mu keng Apung Ginu. Metung kang ima, aduan mu keng Apung Ginu, "Lord, sana rugu dinan mu kung tahimik at payapang pamilya," nga mu. Isima me ing asbuk mu, sara me yan. O ikang masigla e. Ikang mainge king pibale-bale. O yan ing kekang aduan, ing tahimik at payapang pamilya, lako mu ing kabuisitan mu, lako mu ing pali mung buntuk, nga mu. Tahimik ing pamilya mu, uli kang masigla. Kaluguran kung kapatad, o ining kekatamung aduan keng Apung Ginu. Nya pin, dapat bukas palad talang tanggapan deng kekatamung aduan keya. Ngaku pin maralas sasabi, sinabi ne ning kaluguran ku ini at e ke kalingwan, "If you know what your everything is, you can afford to lose almost anything." Potang balu mu nung nanu ing maulaga keka, balu mu nung nanu ing sabla-sabla para keka, agyu mung itabili ing sabla-sablang e naman pala masyadung maulaga, e makaing importante. O yan ing panagkat na ning Ginu kekatamu, that when we ask something from Him, tune ipagkalub na kekatamu. Pero dapat itabili ta ngan pamu ing less essentials in life. Bang kanita, tune tayang kamtan ing keyang grasya. Ing kekang e abili, yang kekang pinili. Amen. Talakad ta pu, ipasyag taya ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak di santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Pakamalan kung kapatad, king aldo iti ing Ginu agkatan na katang marap king maragul diling amun ing mamili. Pilatan ding mapilan a banua ning makayatung tula a malyari tang akit at pagtamasan ngening kasalukuyan at ing alang anggang bie ning ganap a tula a e ta akakit, nune bagkus panayan tamu at pagnasan. Nya nga tangan pung manalangin, Ginu, malunus ka kekami. Ginu, malunus ka kekami. Ibpa ming atyu banua, pinulung mu karing kekang lelangan ing leguan. At ding mata mi magigiam la kareti, kesa king bie alang angga. Ibuklat mo ring kekaming mata, ban akilala ra ing gayuma at kapamiraitnan ning demonyu, a magkapilit lilinlang kekami kapamilatan ning material a bage-bage. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, malunus ka kekami. Ginung Jesus, maralas ing isipan ing dapat kang mibait king metung a maragul a palasyu, at magari king kabilugan a yatu babo ning metung a makamal a tronu. Dapot pinili me ing krus. Ibuklat mo ring pusu mi, ban atalastas da ing kekang kapamiraitnan, ban atalastas da ing kekang pamamaralan. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, malunus ka kekami. O Banal a Espiritu, dininan meng binang maragul a kabiasnan i Aring Solomon. Ika ing manuknangan kekami, manibat pa king kekang pangabinyag. Ibie mu sana kekami ing kabiasnan makitambayan keka. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, malunus ka kekami. O lubus mayupayang Dios, marayu ke pa ban atuklasan mi ing sablang makapagmulalang bage lelangan mu. Dapot maralas kapamilatan ning kekeng ketasan, e mi la balung kilalanan ding pibandian a sukat a selikut mu king aldo-aldo ming pamibiebie, at dakal la ring sagabal king pamanuklas mi king e karaniwan a perlas ning alang anggang bie. Sana ibuklat mo ring kekeng kaisipan at pusu. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, malunus ka kekami. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu. At iyuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, malunus ka kekami. Ngeni aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. O Dios a Ibpa at Talapaglualu mi, ala na numang masikanan at banal nung ala ka. Patnubayan mu ke king dalan papunta king bie alang angga, kapamilatan ning matampang pamangamit karing mangayap a bage-bage niting yatu. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. Ginu, tanggapan mu reting ain a mepiling ibat karing dakal mung regalu. Mananu na sanang deting misteryu pabanalan da kami at tairan papunta king alang anggang ligaya. Ipagkalub yu sana iti king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Kapamilatan ning keyang krus at pamanyubling mebie, kinabus na kami king kasalanan at kamatayan, inaus na kami king kekang ligaya, a ginawa kekaming metung a lahing pinili, suging saserdosyo, banal a balayan, balen a iniwi. Nu man karin, papasyag mi ing mayupaya mung dapat, uling inaus mu kami ibat king karalumduman, ban miras king sarili mung makapagmulalang sala. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi kekang ligaya. Layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, inya ngaming ngan manalangin. Banal, banal ya ing Ginu, Dios kang mayupaya. Mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. King kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya't manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binie ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti, ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binie ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye at minum kayu kaniti ikayu ngan, uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu't alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Kamatayan mu, O Ginu, kekami yang gaganakan, pangasubli mung mebie, kekami yang pagmasusyan, maligayang pamagbalik mu, kekami yang panenayan. Amen, amen, amen. Kamatayan mu, O Ginu, kekami yang gaganakan, pangasubli mung mebie, kekami yang pagmasusyan, maligayang pamagbalik mu, kekami yang panenayan. Amen, amen, amen. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, O Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan, uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, O Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud, muna kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan ning pangasubling mie, lalung-lalu na i Noli, at ding sablang meyangu na bie, a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na, at keya, O Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus tamu king panalangin tiru ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ding sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. At e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan, at mipamingwa king sablang kaligaligan, kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu, manatili ya sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king dulang ning Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sana at isadsad angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Ginu, ika ing pastul ku, ika ing impun ku, ika ing dalan ning bie. Ginu, ika ing lugud ku, Kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale, na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening penandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin. At pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O Ginu, tinggap mi ing sakramento a magmasusi king kapigaganakan king kamatayan at pamanyubling mebie Kristong kekang Anak. Mananu na sanang iting ain idala na keng ilapit king kekaming alang anggang kaligtasan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ta pu saguli. Next week pa pu ing second collection, e ku migaganaka. Good morning pu kekayu ngan. Uli mu pung aliwa ya ku yamung mai, e ku pu mag-good morning. Misan pa pu, good morning kekayu ngan pu. Okay pu. Magpakilala ku pu, aku pu ing bunsu nang kapatad Dingdong Dantes. Magduda ko pu ata. Ali, bibiru ku mu pu. Aku pu i Brother Nigel Ian Laksamana. Metung ku pu kareng susuyu kekayu at king Apung Ginu kapamilatan na ning media ministry. Mas masanting ya pu i Among Mai kanaku. Akit ye pu ing kekatamung logo. Ing pung Parish Media Ministry, ikami pu ing bunsu. Bunsu kareng ministry keni king pisamban, megumpisa kami pu anyang 2020. Anya pung pandemic na ECQ at lockdown, lima kami mu pu ampong kaputut among kanita. Anya pung mag-live stream tamu. Ing media mu rin pu, biyang bunsu kareng commission king Archdiocese, bilang Archdiocesan Commission on Social Communications, ating bunsung dicastery king Vatican. So, ikami pu ing bunsu, kaya lupa kami pung baby face. Anak kami ngan pu. Ing mission mi pu, nung akit yu pu kareng TV, ing idala ing mayap a balita karing aliwa-aliwang paralan, kapamilatan na ning technology o ning media. Ing Santo Papa Francisco, paganaka na pu kekami na ing mission mi towards full presence. Buri na pung sabian, in other ways, in as much as possible, any way, means of communication. At maragul ya pung bage yan, ing media, nung akakit yu pu kareng kekatamung TV. Ne, gagamit tamu pung technology para ipadala ya ing mayap a balita kareng egana-ganang tau. O reni pu reng gagawan mi. Mumuna pu, ikami pu ing mag-serve king sound o king audio. Nung nukarin pu reng choir tamu, pasantingan tala pa pu bosis. Masanting no pu bosis, masanting no pung tau, masanting no lalaki, babai, pasantingan tala pa pu. Iya mung, pota pung magsalita ya, potang lawen na kami pu, kailangan sikan mi ya ing mic. Nung ali pu, mimua ya. Ali, bibiru ya mu pu, bibiru ya mu pu, ne? Pota pung gulisak ya mung gisingan na kayu, ay nami ya pung bagya kanita. But, ing sound pu, metung ya pu yan kareng paralan para makapag-serve. Nung makasubscribe kayu pu king Facebook at YouTube tamu every month, atin ta pung Music of the Month, kapamilatan da ring kekatamung choir. Kakadwa pu, potang atin tamung okasyon, atin mu naman pung pipicture. Ali pu para i-upload mu, pero para documentation. Para pu king parish archive at parish report, antimo pu ring letratung akakit yu. Yan pu itang salubong, ne? Kakatlu pu, retang ausan tamu pung CARGENs, visual character generations. Patse pu sisimba tamu, ana pu kasanting potang daramdaman da ko ngan magkanta, kasi akakit yu reng lyrics kareng TV, ne? At patse pu ating pamamasa, ren pung readings, ababasa yu la naman pu. So, metung ya pu yan kareng kekaming ministry. Patse pu atin yang announcement i Among, or deng PPC, PFC, or deng organizations, itamu pu ing maka-assign to announce it kekayu ngan. Kapat pu, itang ausan tamu pung video, ne? Patse rin atin tamu pung okasyon, akit ye pu ing sample kanyan, atin tamu rin pung visual report nung nanung malilyari ketang paruminggu, antimo Holy Week, makanyan, or kapiestan, itamu rin pu ing mag-shoot kareta. Katataulian pu, antimo pu ngening aldo, maka-live broadcast tamu pu. Para pu ring kapatad tamung makatwa, masakit, at e makatagun pisikal keni pu, dadala taya pu ing misa karela, ya rin pu ring abe kung pakamatuling na mag-live stream. Kaya pin pu ngeni, atsu kaming keni arapan yu, nung atin kayu pung anak, apu, boyfriend, girlfriend, crush, o kapatad na bisang sumuyu antimong miyembru na ning media ministry, metung ya pung pamikatagun ini. So, malyari yu kami pung pakikitan, kaybat na pu ning misa, ngeni pung August, keta pung lalam, bell tower. So, reng pung mahilig mag-selfie ken, deng mahilig mag-video, pwede da ko pung ituru nung nanu man pu ing kekayung mag-interest, especially pu reng youth, kayanakan na bisang mag-mass comm, bisang mag-marketing, bisang mag-advertising, open ya pu ing media ministry. Ita mu pu at dakal pung dakal a salamat, palakpak ko pung masikan. Okay, thank you pu. Thank you pu, Among. Bista man pung pekayanak yang ministry, pero akit tamu pu metung ya kareng pinaka-active a ministry ngeni, uling ya pung makapanaun ne pu ing social communication at ing pisamban, e malyaring malakwan keng makanyan. Nya pin pu, we will use this technology para king pamikalat king mayap a balita at king kayarian na ning Apung Ginu. Nya maragul tamu pung pasalamatan, mika regalu tamu keti king parokya ning Mayap a Pastul, king pangatau na pung Kong Nigel Laksamana. Palakpakan taya pu. He is an expert in this field at professional kaya pu keng field a ini. Nya pin pu, deng kayabe tamu reng akakit yu pung anak a mag-camera, mag-audio, at keng media ministry, dati la pung Knights, dati la pung PYM, dati la pung choir. Pero ikwa no ngan pung a-train. Ala man pung makibalung metung man kekami, lalu na pu yaku, e ku pu teki, e ku pu balu ren. Pero ngeni, nanu pu kagaling ding kekatamung kayanakan kening ke technology ngeni. Magmaragul tamu pu na ing parokya tamu, ing media ministry na ning Parish of the Good Shepherd, mangapalaut ne pu, kareng fiesta, makukumbira la. Karen pung ordinasyun, pangaragul a okasyun, ordinasyun, ila na naman pung mag-cover, pati na koronasyun na ning Birhen, ila na naman pu, anya, pagmaragul tala pu ring kekatamung media ministry, palakpakan tala ngan pu, dakal a dakal a salamat. Nya pin pu ita, kulang lang bagya manpower, nya pu managkat la kekayu, akakit ku pu, dakal la ring potang kaybat ning misa, Among, picture tamu, selfie tamu. Sabi na pin, nung atin kayung kakilala, atin kong buring yabe, lalu na nung atsu la keng linya ngeni ning talentu ra, sana pu ma-enhance pa kapamilatan na ning parokya nya sana, papakyabayan tala pu. Kaybat, ini pung daratang a week keni, kapalub ta na naman king bayung bulan, August, nya pu keng Wednesday, same time ya pu ing misa, 5:30 in the afternoon, novena and rosary before the Mass. Pero itang Friday, first Friday ya pu. Nya pin abak ne naman pu ing misa paganaka mu. Atin pung oras santa ng alas 6 na ning abak, Agyang pu sira kung plaka, pane ke sasabian ini, alas 6 ning abak anggang alas 7, oras santa, yaku pu atsu ku ketang kumpisinaryu. Panayan da ko pu retang bisang mangumpisal, ne pu, bulan-bulan pu yan. At kaybat, alas 7 ning abak ing misa, debosyun king Sagradong Pusu nang Jesus. Pangasabadu pu kanita, atin mu naman pung misang alas 7. Ing debosyun naman king kalinis-linisang pusu nang Maria, at within the Mass, atin pung healing a maganap. Nya pin pu ing first Saturday tamu, ausan ta nya namang healing Mass, ne pu. Sana makasimba tamu pu, ne pu. Ne pu. Potang kay kanyan. Talakad tamu pu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu kekongan, mimingat tamu kening masungit a panaun.